Friends and family, we come today in the presence of God to witness the marriage of Masiu Mounumelie He and Natasha Pisila Felicity Barani, and to surround them with prayer and to share in their joy. Masiu, ʻoku ke loto ke ke hoko ko e husepāniti kia Natasha, ke mo nofo fakataha ʻi he kovinānite ʻo e mali, ke ke ʻofa kiate ia, fakaʻapaʻapaʻi mo maluʻi ia, ke ke fulituʻa ki he taha kotoa pē, pea ke faitōnua kiate ia lolotonga ʻoku mo moʻui. Ko hoku loto ia. Natasha, ʻoku ke loto ke ke hoko ko e uaifi kia Masiu, ke mo nofo fakataha ʻi he kovinānite ʻo e mali, ke ke ʻofa kiate ia, fakaʻapaʻapaʻi mo maluʻi ia, ke ke fulituʻa ki he taha kotoa pē, ke faitōnua kiate ia lolotonga ʻoku mo fakatonga moʻui. ʻIo, ko hoku loto ia. It is now my absolute pleasure to proclaim and present to you for the very first time Mr. and Mrs. Masiu and Natasha He. Nasi, Nasi. Sai? Tuʻu mai, ē? Masiu, masiu mai, ē? Sava, taha, ua.